Дӕ бон хорз, мӕ хӕлар, абон нӕ ног алӕвӕрд судзаг ӕвзаг, судзаг ӕвзаг цӕмӕн ме взаг цывзыйы хуызон судзаг у, уымӕ гӕсгӕ фӕндид мӕ, фӕлӕ гӕнӕн ис мӕ судзаг, ома не взаг судзгӕ кӕй кӕны, уый тыххӕй. Цӕмӕ судзы, алчидӕр ӕй зонӕм, йӕ уавӕр хорз нӕу, фӕлӕ ӕрмӕст зонгӕ кӕй нӕ кӕнынц, уым нӕй хъуыддаг, фӕлӕ ма чи йӕ зоны, уыдон дӕр ӕгӕр мӕнмӕ гӕсгӕ мӕгуыр ӕвзагӕй пайда кӕнынц. Мӕхи тыххӕй дӕр арӕх ахъуыды кӕнын, уырыссагау куы дзурин, цӕйдӕр тыххӕй, уӕд фылдӕр синонимтӕ, фылдӕр терминтӕ спайда кӕнин. Ирон ӕвзаг та куыддӕр иударон сси. Дзырдӕн зӕгъӕм, райсӕм ахӕм дӕнцӕг. Зӕгъӕм, нӕ зонгӕтимӕ ныхас кӕнӕм, мӕ нӕ фӕнды афыссын, нӕ уӕлӕдарӕс кӕм ӕрцауындзӕм, уыцы дзаума, уӕд ӕй арӕхдӕр схондзыстӕм иронау дзургӕ вешалка. Вешалкӕйыл ацауыгътон. Ацы алӕвӕрды зын зӕгъдзынӕн, зӕгъӕм, Айларты Измаилы чиныг куы бакӕнӕм, Мамысон ӕфцӕгыл уӕд уым афтӕ фысти, вешалкӕйы бӕсты пайда кӕны дзырд рагъӕнӕй, термин рагъӕнӕй. Ма цӕуылнӕ пайда кӕнӕм мах дӕр уыцы дзырдӕй, кӕд ӕй фысджытӕ дӕр дзы пайда кӕнынц. Йӕ принцип ахӕм уыдзӕн. Алы программӕйы дӕр-иу райсынӕн иу сфӕлдыстадон иуӕг. Уый уыдзӕн чиныг, роман, ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд, гӕнӕн ис ма тӕлмацгонд чиныг иу авторы. Ӕмӕ уыцы романы чиныджы ӕмбырдгонды ардзынӕн терминтӕ, ардзынӕн ӕвзаджы фӕзилӕнтӕ. Абоны алӕвӕрдӕн райстон Фридрих Шиллеры Вильгельм Тель. Уый у тынг хъуыстгонд пьесӕ, ӕмӕ тӕккӕ немыцаджы ӕвзаджы тыххӕй нӕ дзурдзынӕн. Ратӕлмац ӕй кодта Ӕмбалты Цоцко. Ӕмбалты Цоцко тынг арӕхстджын уыдис ирон ӕвзагмӕ, ӕмбырд кодта сфӕлдыстад дӕр ӕмӕ ацы пьесӕйы тӕлмацы ӕвзаг тынг аив у. Цӕмӕй дӕрдтыл ма цӕуӕм, уый тыххӕй уал фыццаг дӕнцӕг ӕрхӕссон, стӕй уӕд аныхас кӕндзыстӕм Цоцкойы тыххӕй дӕр ӕмӕ пьесӕйы тыххӕй дӕр. Зӕгъӕм, тӕккӕ райдианы архайд цӕуы цавӕрдӕр хохаг цады былгӕрон. Ӕмӕ Цоцко афтӕ тӕлмац кӕны фрагмент, афтӕ дзы фысти: Цад иуырдӕм фӕгуылгонд, ома гуылыхуызон иуырдӕм ныкъкъӕдзи, вӕййы ахӕм къӕдзгуылтӕ, мӕйхуызон гуылтӕ. Ӕмӕ ӕз ацы хъуыдиат куы бакастӕн, уайтагъд мӕ сӕрмӕ ӕрцыди, ӕвӕццӕгӕн, Цоцко тӕлмац кодта ӕмӕ цыдӕр термин не рцахста ӕмӕ йӕ эвфемизмӕй раивта ӕмӕ фӕгуылгонд ныкъкъӕдзи. Цӕгдӕр бацыдтӕн оригиналмӕ мӕ дзы уым уыди дзырд бухтӕ. Цымӕ ис бухтӕ зӕгъӕн иронау, цӕмӕй ахӕм эвфемизмтӕй ма тӕлмац кӕнӕм. Фӕгуылгонд, Бацыдтӕн дзырдуатмӕ, байгом кодтон Абайты Васойы дзырдуат. Мӕ ӕцӕгдӕр бухтӕйы ныхмӕ уыди дыууӕ дзырды. Бухтӕ, ома ис афтӕ зӕгъӕн, иннӕ термин та донбакӕлӕн. Ӕмӕ цыма Цоцкойы бон нӕ уыди зӕгъӕн, цад донбакӕлӕнӕй аивта. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ уый тыххӕй мӕ донбакӕлӕн йӕхӕдӕг дӕр дзырдуӕтты йӕ тӕлмац кӕнынц куыд пролив, куыд залив, Мӕ ацы дӕнцӕгмӕ куы хӕссӕм, уӕд ма бухтӕй дӕр агӕпп кодта. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕгӕр уӕрӕх уыдзӕн. Уӕд йӕ авнӕлд ацы термин ӕмӕ пролив ӕмӕ заливӕн ныууадзын хъӕуы. Пролив ӕмӕ залив дӕр кӕрӕдзийӕ тынг хицӕн кӕнынц. Ӕвӕццӕгӕн, бухтӕйӕн нырма термин нӕй, ӕмӕ хуыздӕр уаид хъуыддаг куы фендӕрхуызон уаид. Уый тыххӕй та хъӕуы терминологион къамис. Гыццыл Вильгельм Телы тыххӕй, пьесӕйы тыххӕй зӕгъон, ацы пьесӕйы Фридрих Шиллер дзуры хохаг Швейцарийы тыххӕй ӕртындӕсӕм ӕнусы дзы цы хабӕрттӕ цыди, уыдон. Мӕ Швейцарийы хӕхты ис цад, мӕ уыцы цады былгӕрон райдайы архайд. Афтӕ фыссы автор. Не нусон сыхаг мигъын худӕй сарӕзта йӕхи, ӕмӕ Хуыцауы фӕндӕй ӕрвгӕрӕхтӕ кӕнын куыд райдайдзӕн, уый нал фендзынӕ. Не нусон сыхаг цӕй кой кӕны хъайтар, уый у Митены хох. Цады былгӕрон лӕууы цавӕрдӕр дынджыр хох, ӕмӕ йӕ хонынц швейцайрӕгтӕ не нусон сыхаг. Ӕмӕ, дам, мигъын худӕй сарӕзта йӕхи. Мигъын худы цы диссаг комкоммӕ, фӕкомкоммӕ ма уыд мигъынмӕ. Мигъын цы у, алчидӕр зоны. Зӕгъӕм, хӕхты уыйбӕрц хицӕн нӕ кӕнынц. Мигъ облако ӕмӕ мигъ туман. Уыцы иу мигъ йӕ быны чи лӕууы, уымӕн облако дӕр у, уӕлдӕр чи у, зӕгъӕм, уӕлдӕр ӕмвӕзыл, уӕлдӕр цъуппыл, уымӕн та туман дӕр уым йӕ быны мигъау бады Къостайы ӕрра фыййауау. Уымӕ гӕсгӕ хӕхты гӕнӕн ис мӕ иу термин мигъ фаг у. Фӕлӕ быдырмӕ куы рхызтыстӕм, комкоммӕ мах швейцарӕгты кой нӕ кӕнын, ирон адӕм уӕд нӕ мигъы хъуыддаг дӕр фендӕр. Иу хъуыддаг у, фӕззӕджы цы мигъ ӕрбады, Мӕ тӕссаг уавӕр чи сӕвзӕрын кӕны фӕндӕгты, Уый иннӕ хъуыддаг та у бӕрзонд уӕлӕрвты цы мигъ ӕмбырд кӕнын райдайы тымыгъмӕ чи расайы. Уыцы иу термин нӕм баззад, ацы дыууӕ ӕмбарынадӕн дӕр ма уый дӕр раст нӕу. Зӕгъӕм, цы зӕгъы Эрцоцкойы тӕлмацы? Митены хох облакатӕй ӕрӕмбӕрзта, мигъ облакатӕй ӕрӕмбӕрзта, ӕви йыл мигъ туман ныббадти, мах ӕй нӕ зонӕм. Уый тыххӕй ма не взаджы уыцы иу термин, уыцы иу терминӕй пайда кӕнӕм. Афтӕмӕй не взаджы ис ӕндӕр термин комкоммӕ облакатӕн. Уый дӕр тынг арӕх ӕмбӕлы литературӕйы, фӕлӕ хуымӕтӕг ныхасы ӕз никӕмӕй ма фехъуыстон. Мӕ дзы цӕуылнӕ пайда кӕнӕм? Ча адихтӕ кӕниккам, мӕ мигъ нын баззайы туманӕн, иннӕ ныхас та облакатӕн. Уыцы ныхас у ӕврагъ. Тынг стӕм чиныг ссардзыстут ӕврагъ кӕм не мбӕла. Ӕнӕуи царды дзы цӕуылнӕ пайда кӕнӕм? Нӕ зонын, мӕ гӕсгӕ ацы ныхас ӕврагъ тынг хорз уыдзӕн, цӕмӕй облакаты кой кӕнӕм, мигътӕ ныууадзӕм туманӕн. Фыццаг архайды цӕй кой цӕуы? Вильгельм Телы архайд кӕм цӕуы, загътон Швейцарийы, фӕлӕ дзы хъуыддаг цӕй бындурыл сӕвзӕрди, афтӕ зӕгъӕм. Швейцараг адӕм уыцы рӕстӕг ӕртындӕсӕм ӕнусы уыдысты сӕрибар адӕм. Ӕмӕ сӕм дыууӕ тынг тыхджын империйы дыууӕздыгӕй ныхылдтой, хъуамӕ сӕ сӕ дӕлбар бакодтаиккой. Мэр Вильгельм Тель у комкоммӕ уыцы тохы тыххӕй пьесӕ. Ӕмӕ иу импери дзы у уаз Ромаг импери, Священная Римская империя, иннӕ та у Австрийы Габсбургты импери, фӕстӕдӕр Австри чи сси, уый. Ӕмӕ Австри барвыста Швейцарийы хӕхтӕм, Швейцарийы кӕмттӕм, кӕнӕ сӕхӕдӕг швейцарӕгтӕ куыд хонынц, кантонтӕм, се фсӕдтӕ ӕмӕ дзы сӕвӕрдта наместниктӕ. Ӕмбалты Цоцко наместникты ратӕлмац кодта бӕстыхицӕутты. Мӕ бӕстыхицӕуттӕ сабыргай швейцариӕгты бартӕ сӕхимӕ исынц, сӕ мулктӕ сын хъалон фидын кӕнынц, ӕмӕ змӕлд уый алыварс цӕуы, тох уымӕ гӕсгӕ райдыдта. Мӕ уыцы цады былгӕрон кӕй кой кодтам, тымыгъ мӕнӕ-мӕнӕ кӕм райдайдзӕн, уым лӕууынц цалдӕр архайӕджы. Кӕсагахсӕг, фыййау ӕмӕ сӕм цыдӕр лӕг ӕрбазгъоры, мӕнӕ кӕмӕйдӕр лидзы ӕмӕ йӕ фӕрсынц, цы кӕныс. Амӕн йӕ бӕстыхицау бафхӕрдта йӕ ус ӕмӕ йӕ амардта ӕмӕ ныр ӕй хъӕуы алидзын, цады иннӕ былгӕронмӕ хъӕуы аленк кӕнын. Фӕлӕ тымыгъ сыстад ӕмӕ кӕсагахсӕг, кӕсагахсӕг бӕлӕгъ нӕ уӕнды ацы лигъдоны фаллаг фарсмӕ ахизын кӕнын, афтӕ мӕ тынг фӕнды баххуыс кӕнын. Мӕ кӕсагахсӕгӕй куыд кӕй дом, куыд, куыд домынц фервӕзын кӕнын ацы лӕджы, афтӕ сын уый афтӕ зӕгъы. Мӕнӕ уын ай та тел, уый дӕр ӕнӕ арӕхсгӕ нӕу фиййагимӕ. Ома мӕнӕ тел, мӕ йӕхӕдӕг зӕгъӕд, ис ацы боныхъӕд ленк кӕнын ӕви нӕ. Ам фиййаг уӕ цӕстӕм ӕрдарут фыййаг. Алчидӕр зоны, фыййаг цы у, уӕлдайдӕр зымӕджы йӕ кӕрт митӕй чи сыгъдӕг кодта, уый фыййаг зоны. Цӕй фыййаджы кой кӕны кӕсагахсӕг. Цоцко, ӕвӕццӕгӕн, афтӕмӕй ратӕлмац кодта весло. Веслойӕн цас хорз у фыййаг, нӕ зонын. Дзырдуат дӕр ис фыййаг, фӕлӕ уым фыст у донвыййаг. Ам та дарддӕр уыцы цады кой цӕуы, кӕсагахсӕг нӕ разы кӕны, машинӕ афтӕ зӕгъы, хуыскъыл уынаффӕ кӕнын зын нӕу. Уый дын цад, уый дын бӕлӕгъ бавзар. Ома уӕхӕдӕг афӕлварут аленк кӕнын. Ӕмӕ хуыскъмӕ ма уӕ цӕст ӕрдарут хуыскъмӕ. Куы нӕ фӕндид мах зӕгъӕн суша иронау, уӕд ӕрз афтӕ зӕгъин, зӕххыл уынаффӕ кӕнын зын нӕу кӕнӕ хусыл уынаффӕ кӕнын зын нӕу. Сӕ дыууӕ дӕр зӕхмӕ хус дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ бӕззынц, фӕлӕ сын гыццыл ӕндӕр нысаниуӕг и. Зӕхх комкоммӕ у кӕнӕ земля, кӕнӕ почва, уый дӕр почва фылдӕр хатт мӕр фӕзӕгъынц. Хус ӕгӕр уӕрӕх термин у. Комкоммӕ хуыскъ та суша, дӕ кӕд фӕнда зӕгъын суша, уӕд хуыскъӕй спайда кӕн. Дзырдуат дӕр ӕй сбӕрӕг кодтон, дзырдуат дӕр суша тӕлмацгонд цӕуы куыд хуыскъ. Ӕнис мӕ искӕмӕн афтӕ куы зӕгъа, зӕгъдзӕн, мӕ хуыскъ цы у, мӕнӕн ортӕ мӕ хъуг у хуыскъ, ды та цӕй хуысчъы кой кӕныс. Уӕд ын зӕгъ, дзырдуат уый у суша, Стӕй йын ӕмбалты Цоцкой дӕр ӕвдисӕнӕн ӕркӕной тыххӕй уый дӕр спайда кодта ахӕм хуызӕй. Комкоммӕ географийы терминтӕ кӕм фӕхъӕуы, географийы уроктӕ кӕнӕ уӕлдайдӕр нӕ планетӕйы хъуыддӕгтыл дзургӕйӕ ӕмӕ йӕ уӕлцъары тыххӕй сусарӕх бахъӕуы ӕмӕ уыцы термин тынг хорз у. Фенӕм нӕ иннӕ фрагмент. Ам архайд ацыди ӕндӕр кантонмӕ кӕнӕ ӕндӕр коммӕ. Ам дӕр цавӕрдӕр лӕппулӕг ӕмбӕхсы хицауадӕй, австриаг хицауадӕй. Ӕмӕ афтӕ дзуры, цӕмӕн бӕхсӕй фӕрсынц мӕ афтӕ дзуры. Кӕнгӕ та ахӕм хъуыддагӕй ницы ракодтон, лӕгмарӕгау абырӕджы хаттӕй цӕмӕй хӕтон. Нӕ ӕнӕуи ирон ӕвзагыл дӕр уый ис зӕгъӕм, фӕлӕ мах хуымӕтӕгдӕр зӕгъдзыстӕм. Ахӕмӕй ницы ракодтон, цӕмӕй лӕгмарӕгау ӕмбӕхсон, цӕмӕй цӕмӕй лӕгмарӕгау рамбӕхс-бамбӕхс кӕнон. Сӕ дыууӕ дӕр бӕззынц, фӕлӕ ма цас фылдӕр вариант уа, уас ӕвзаг дӕр хъӕздыгдӕр у, ма кӕсут, куыд рӕсугъд загъд у. Лӕгмарӕгау абырӕджы хаттӕй цӕмӕй хӕтон. Ӕмӕ кӕмдӕрты ахӕм бӕрзонддӕр ӕвзагӕй дӕр фӕхъӕуы дзурын уый тыххӕй ӕмӕ уый у рӕсугъддӕр ӕмӕ уый дзуры ӕвзаджы цардхъомдзинадыл. Уыцы лӕппу дарддӕр дзуры йӕ уавӕры тыххӕй. Бӕстыхицауы дзырдӕй уыцы цъаммар тӕлӕт кодта, ома уыцы цъаммар кӕйдӕр бафхӕрдта, ныццавта йӕ, мӕ уый кой кӕны. Бӕстыхицауы дзырдӕй уыцы цъаммар тӕлӕт кодта, хӕдзар цы дыууӕ галы уыдтӕн, уыдон. Ӕркӕсут ма тӕлӕт кӕнынмӕ. Ирон ӕвзаг ацы тӕлӕт кӕнын амыдта фос давын. Бабырстой ӕндӕр коммӕ, ӕндӕр адӕмыхатт ӕмӕ сын сӕ фос раскъӕрдтой. Уый хуындис тӕлӕт кӕнын. Ныр фос афтӕ арӕх ничиуал тӕлӕт кӕны ӕмӕ хуыздӕр дӕр у, фӕлӕ дзырд дӕр сӕфгӕ кӕны, термин дӕр сӕфгӕ кӕны, афтӕмӕй фыдракӕндтӕ нӕ царды ӕндӕр фыдракӕндтӕ бирӕ. Чидӕр дуканийыл ныххаудта, чи банкмӕ балӕбурдта, чи уынджы баурӕдта, кӕйдӕр телефон байста. Уыцы цаутӕ иу дӕр ма уӕнт, фӕлӕ, зӕгъӕм, сӕ хъӕуы афыссын, уыд ацы тӕлӕт кӕнын цӕуыннӕ бӕззы. Цӕмӕ хъуамӕ фесӕфа? Кӕмдӕр ын ӕнгӕс нысаниуӕгимӕ йӕ ис ауӕрӕхдӕр кӕнын уыцы хъуыддӕгтӕм дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ хорз уаид. Фенӕм нӕ иннӕ дӕнцӕг. Ам комкоммӕ пьесӕйы архайджытӕ нӕ дзурынц, фӕлӕ автор пьесӕ чи вӕра, уыдонӕн цыдӕр амоны, ӕмӕ дзы афтӕ фысти. Уыдон мидӕгоз куыд арӕзт сты сценӕйы, афтӕ ӕрбацӕуынц Вильгельм Тель ӕмӕ Баумгартен. Мидӕгоз. Тынг ӕнцонӕй зӕгъын иронау, уыдон сценӕйы мидӕмӕ куыд бацыдысты, кӕнӕ уыдон сценӕйы куы фӕарфдӕр сты, фӕлӕ уӕддӕр та ацы дыууӕ термины дӕр бӕззынц арфдӕр, мидӕмӕ дӕр, фӕлӕ сын гыццыл ӕндӕр нысаниуӕг и. Мидӕгоз у заммана ирон ныхас. Хъусгӕ ма йӕм бакӕнут мидӕгоз, куыд рӕсугъд у, ӕмӕ йӕ кӕдӕй ис фехъусӕн царды. Мӕнмӕ гӕсгӕ мидӕгоз ома гыццыл арфдӕр йеддӕмӕ ма дзы ис пайда кӕнӕн куыд фон. Ныры царды медиа куы ахӕлиу и алыхуызон медион хъуыддӕгтӕ куы кӕнӕм, чи монтаж кӕны, чи Инстаграмы фильтртӕ йӕхи йӕ къамтӕ хуыздӕр кӕны. Фон тынг арӕх ӕмбӕлы ацы дзырд, ома фон. Мӕнмӕ гӕсгӕ фонӕн ис ацы мидӕгоз равзарынмӕ ис афтӕ зӕгъын бафӕрсын. Мӕ дзы мидӕгоз цавӕр ныфс ӕвӕрӕм? Пьесӕйы архайд аивта бынӕттон уӕздан лӕджы барон Аттингаузены хӕдзармӕ. Ацы барон Аттингаузен у швейцариӕгтӕн сӕхицӕй ӕмӕ зӕхкусджытӕн зӕгъӕн ис мӕ сӕ саргъ лӕууы. Барон базӕронд, цот ын нӕй, ис ӕм йӕ фидар ӕгъдау, нымад у йӕ адӕмы хсӕн ӕмӕ йӕхицӕн райста хъомылгӕнинаджы, фӕндыд йӕ, цӕмӕй уыцы лӕппу рахъомыл уа ӕмӕ йын ныууадза йӕ ном дӕр, ныууадза йын йӕ бынтӕ дӕр, мӕ рагон швейцариаг ӕгъдӕуттӕ куыд сты, афтӕ ай дӕр дарддӕр хӕсса сӕ уӕздан ном. Фӕлӕ ацы лӕппулӕг та, австриӕгтӕ куы рбацыдысты, уӕд бабӕллыд уыдон рӕсугъд цардмӕ. Фидӕн йӕ фӕнды австриӕгты сӕйраг сахармӕ Венӕмӕ ацӕуын, уым паддзахы рӕсугъд кӕрты рцӕрын, рыцарон турнирты архайын, хъӕздыг уӕлӕдарӕс дарын, нӕ фӕнды фыййӕутты астӕу цӕрын. Ӕмӕ уадзы йӕ райгуырӕн хӕдзар. Уадзы зӕронд бароны, ницӕмӕуал ӕй дары. Ӕмӕ архайд мӕнӕ ныр кӕм цӕуы, уым уыдис гыццыл раздӕр ахӕм бӕрӕгбон, ахӕм бӕрӕгбон-иу сӕм уыди. Хосгӕрдӕны бон-иу хъуамӕ ӕххуырстытӕ баназой иу сыкъайӕ сӕ хицӕуттимӕ. Ома кусджытӕ сӕмбырд сты, ӕххуырстӕн ӕй схонӕм, ӕцӕг кусджытӕ растдӕр уыдзӕн. Ӕмӕ иу дынджыр сыкъа дӕтгӕ дзы хуыпп кодтой, барон дзы ахуыпп кодта, ацы лӕппумӕ куы радтой, уӕд не сразы и. Нӕ бафӕндыд уыцы, ӕвӕццӕгӕн, уже хъӕддаг кастысты уыцы ӕгъдӕуттӕ, йӕхи ӕндӕр уавӕр уыдта. Мӕн барон афтӕ зӕгъы. Фӕлӕ уый зон, ӕрцӕудзӕн афон, ӕмӕ судзаг цӕссыг калгӕ, дӕхи хъардзӕн нӕ райгуырӕн хӕхбӕстӕм. Ӕмӕ ныр, дӕ зӕрдӕмӕ чи нал цӕуы, уыцы фыййауы зарджытӕй дӕуӕн дӕ зынӕрвӕссон уд ныхъхъӕрздзӕн, искӕй бӕстӕй дӕ хъустыл куы ӕрцӕуой, уӕд. Ацы дзырдтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ис зӕгъӕн, мӕнӕ нӕхи Ирыстонӕй чи лидзы, уыдонӕй тынг бирӕтӕн. Ӕмӕ цӕгдӕр цӕугӕ дӕр кӕнынц. Алидзы, фӕлӕ уырдӕм ӕндӕр адӕм астӕумӕ куы бахауы, уӕд нӕхи фыййау зарджытӕй йӕ хъустыл куы рцӕуынц, уӕд судзаг цӕссыг фӕкалы. Мӕ фӕстаг фрагмент, ацы фрагментӕй мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ абон алӕвӕрдӕн кӕрон скӕнӕн ис. Ӕндӕр комы, ноджы ма иу нымад лӕг, уӕздан нӕу, фӕлӕ ӕхсӕнадӕй рацӕугӕ. Мӕ йӕм исӕм фос дӕр, исӕм бынтӕ дӕр, ног хӕдзар сарӕзта, ног ус ӕрхаста. Фӕлӕ бады, йе уӕхсчытӕ ӕруагъта, мӕнкъард бадт кӕны. Цӕмӕн? Бӕстыхицау, наместник, австриаг наместник, гыццыл раздӕр йӕ ног хӕдзары цурт фӕцӕйцыд, йӕ фӕсдзӕуинтимӕ. Ме мбакастмӕ мӕ афтӕ зӕгъы, уый, дам, куыд у, мӕ, дам, хуымӕтӕг лӕг йӕхицӕн ахӕм хӕдзар ныззила. Ахӕм ӕфхӕрӕн ныхас ын загъта, ацы Штауфахер ӕмӕ дарддӕр ацыд. Мӕн лӕг ӕмбары, цыдӕр уыдзӕни, афтӕмӕй йӕ нӕ ныууадздзӕн, мӕнкъардӕй бады. Мӕм йӕ ног ус ӕрбацыд, мӕ йын фӕлгъауы йӕ хъӕздыгдзинӕдтӕ, йӕ хорз уавӕр, адӕмы хсӕн нымадтӕ, бынтӕ дын ис, хӕдзар дын ис. Мӕ йын ацы Штауфахер афтӕ дзуры. Рӕсугъд у мӕ хӕдзар, хӕрзаив йе вӕрд, фӕлӕ фидар нӕу йӕ бындур. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы фразӕйӕ хуыздӕр нӕ ирон ӕвзаджы хъысмӕт, нӕ судзаг ӕвзаджы хъысмӕт. Зӕгъӕн дӕр нӕй, рӕсугъд у нӕ хӕдзар, не взаг, хӕрзаив, йе вӕрд, йӕ конд, фӕлӕ фидар нӕу йӕ бындур. Ӕмӕ цӕмӕй йӕ бындур фидардӕр фӕуа, уый тыххӕй йӕ ахуыр кӕнын дӕр хъӕуы, стӕй йӕ хуымӕтӕг кӕнын дӕр хъуамӕ ма бауадзӕм. Ууыл нӕ абоны алӕвӕрд кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, нӕ ног фембӕлдмӕ мӕ хӕлар, стӕ дын хӕрзбон зӕгъын, дзӕбӕх у.